Sut mae'r tywydd heddiw? Mae hi'n heulog, mae hi'n sych, mae hi'n braf. Mae hi'n gymylog. Mae hi'n wyntog. Mae hi'n bwrw glaw, mae hi'n wlyb, mae hi'n ddiflas. Mae hi'n stormus, mae hi'n storm o fell a thrannau. Mae hi'n oer. Mae hi'n boeth. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n niwlog. Mae hi'n bwrw cenllysg. Sut mae'r tywydd yn Awstralia? Mae hi'n boeth ac yn braf, mae hi'n fendigedig. Sut mae'r tywydd yn Wlad yr Iâ? Mae hi'n bwrw eira ac mae hi'n oer iawn. Sut mae'r tywydd ym Mlaenau Ffestiniog? Mae hi'n bwrw glaw. Sut mae'r tywydd yng Nghanada? Mae hi'n wyntog. I'ch tro chi rwan. Now it's your turn. Ydy hi'n boeth yn yr Eidal? Ydy, mae hi'n boeth yn yr Eidal. Ydy hi'n boeth yn Rwsia? Nac ydy, dydy hi ddim yn boeth yn Rwsia, mae hi'n oer. Ydy hi'n oer iawn ac yn bwrw eira yn yr Antarctig? Ydy, mae hi'n oer iawn ac yn bwrw eira yn yr Antarctig. Ydy hi'n ddiflas yn yr Alban? Nac ydy, dydy hi ddim yn ddiflas yn yr Alban, mae hi'n gymylog. Ydy hi'n braf yng Nghymru? Ydy, mae hi'n braf yng Nghymru. Created using Powtoon.